Awle, hi channel lo thlirtuhai popo in rengin a hmasan chibai kong buk cheu. Muolhoi khuo hi a lo naupang bek ta naw a. Tuta ṭuma ei content ding hi Muolhoi khuo an ṭantir chun ngai di in vong a na. Hun a hung fe peiin paka in an hung bawl ṭan a. Chu paka in ṭhenkhat an lo bawl hmasahai chu vawisun ni chena hin la hmu thei iemani zat a um a. Chuonghai chu suklangna hung nei tum ei ta. Chu khela 1975 inthoka 1980 sunga le 1980 inthok 1990 sunga Muolhoi ṭhalaihai lo nuom zawng le an lo khawsa danhai ei hang thlir tum bawk ding a nih. Chu lai zing chun tulai ṭhalaihai khawsak dan le iem danglamna a um am ti kha comment section-a gawpsawp ei thaw ding ni sien. Awle, thei ang anga video cover hai thlirna lo hei ṭan nghal ei tih. Tuta khuo ei zuk hmu mek hi Muolhoi khuo a nih a. Pathien ṭhuoina zarin vawisun ni hai chen hin chu ngai di in kha ṭin in, RCC in, Assam type in a hung ni deu vong ta. Biekin ṭha tak tak, kohran biekin khom 13 lai indinin a hung um ta. Mi khom a sunga chenghai khom in 1080 bawr vel chu ei lo hung um phak an ta. Muolhoi Platinum Jubilee ei hmang ding le inzawmin Pi Zathling Zote hai ina ka um mek a, ama hi Medical Department-a staff nurse hmasa tak a nih, Hmar nuhmei lai Muolkhawpuia inthokin. Chun a pasal fam ta Pu Sangvung Zote hi District Council First Joint Secretary a ni bawk a nih ti kha ei hung suklang sa ni raw se. Chun a in khom hi anni kutsuok ngei la sukdanglam lo a ni naw. Aw, la sukdanglam lo a na hi in hi. A hriet dan ang ang khan ei pi hin mi hung hril pek sien la ṭhang a tih. In hluo kum. 61-a kan hluo. 1961, 61-a in hluo maw. Tha le zung seng tak taka an nupa ngeia an kutsuok kha vawisun ni chen hin 1961-a an lo hluo kha vawisun ni chen hin an la hluo zing a. Pu Zara Zote hi a bengvar em em a, hieng tieng panga hin tlang tieng panga khun RCC in chu an hang bawl a, amiruokchu hi tuta amiruok hi chu nu le pa kutsuok ngei ngei a nih ti a ṭul ang angin repairing hai mani renovation hai khom thaw sien la khom hi hi an la humhal char char a nih ti kha ei hung suklang zawk ni raw se. Chun nakie ta ei hril ang khan hi ei nu ei pi hi Muolhoi nunghak hmasa an ni lei hin taksa hrisel nawna an nei a, upat tieng an ni ta bawk le dam le hrisel taka Jubilee lawmnahai hmu thei ngei ding le dam le hriselna ṭha tak a dawng theina dingin ei ṭawngṭainahai khan ei lo hriet dingin ei hung suklang sa ni raw se. Hi Philips 3 dish changer a na, hi hnuoi tieng hi. In dish pathum ei thun lut thei a. Chun hi cassette ei play thei bawk a hi. Aw. Hi tulai chu um ta naw a. Radio khom play thei a. Chun hi workbench-na hi ka tlangval lai tieng ka ti. Tlangval lai ka ngai hlak. A la um zing a hi. Ka la sie ṭha hi. Cassette an play thei a. Lain battery, pencil battery pahni. A ṭul a chun earphone. Chun an naw le a, Walkman an ti, iengtin am an hman sa hai dam khan an zep hlak. Hi zepna a na hi. Aw. Hi hi. Kawng ei zuk zep ding a na hi. Aw. Hi ni zep a. Hi hi earphone in thaw a. Earphone kha ni ta naw hi. Battery kha nei ngai hlak a na. Battery an dai naw chang lem chu eng sie per hlak a nih. Aw. Kha na. Hi, mi dai rawn bek naw. Rewind ding khom hi. Pen ei chawi a hin ei suk vir hlak a na. A lan ri thei zing tu battery. Aw, a la ṭha zing a ni chu. Hieng an thum ta hlui a lo humhal a. Hi hi ka pu Noel bo, Noel ti hin. Hi hin puon an sie a hin. Kha kha ei lak a, Kan chin lai kan hut ta lo, hi lai lung khawm hi kan suk hmang ta. Hi hin puon um a. Puon khai lak a, kha khan hi lai hin lung a lo um ta. Sai lung var lung kha. Heng te ta hin ei tet tuok khan a hung ai hlak a nih. Kha kha mei tin lai, heng hin an pai hlak ni awm tak a nih. Heng hin. Hi ka nu an, a set in a lo um thap a nih. Nawl bawm. Kan ta. Ṭha ta lo chun. Ai, thimpui dawnna ti ti hi. Tulai chu hmu ding vang ta. Steel a mi na hi. Chun hi, gramophone. Hi hi, a hre naw tam tak ei um ta ding a na. Pu Zara in mung hrilfie pek ding a nih. Hi gramophone a na hi, a disc lien pa na. A chin te kha um a. Hi a play na chu 60 man speed um a hi, an vir hlak a ni hin. Oh, oh, oh. Hei mi a pin kha, hei zuk thaw a, hla hung sak le ni. Hi hla pari tam um a hi, hung sak a hi. Hi tin lai, Jim Reeves a mi ni. Oh. Hi kan lan nei a hi. A player ruok chu um ta naw a. Oh. Hi. A ṭha ta lo. A company kha la zuk ding lai na mi hi. Hi hi RCA na. Hi hi chu Polydor. Hi hi EMI. Chun hi His Master Voice. Tulai chu hi company hai khawm hi. 1981 an ziek hi. Oh, 1981. 80s hun lai khan ei play khan. Thil hlui tak tak hai kha. Muolhoi lifestyle ti ngei ti maw. Kha ngai a. An thlang, an thlei rawl lai vela. An lo ur deu hai kha. Tulai ṭhangthar han ei hriet ta naw em leiin. Ei hung suklang an nih. Walkman Philips, Philips hi a ṭha pawl a ni maw hieng lai khan. A ṭha pawl taka ngai ni Philips. Hi hi thingpui dawnna, teapot ti ngei ti. Lo hlui tak tak an ni ta. Muolhoi nunghak pi ti ngei ti e. Pi Biksang, Pi Zodinpui, Pi Engvar hai, an school kaina hun lai dama lawmman an lo dawng hai. Hang suklang ei ti. Anni hi nunghak hmasa pawl ti ngei ti e, tulaia ding chun. Hieng hai khan na. Sasenki, sasenki hmu hlak am? Hi sasenki ni. Hi damdawi damin an lo hmang hlak a. Hi Pu Zara hin ṭha tawk takin hieng ang hin a lo humhal a, a la kawl zing a nih. Sathu um, Hmar sathu um indik tak chun hi her awt. Tulai chu hieng hai khawm hi hmu ding a um ta naw nih. Rel a ni aw hi. Aw, tlangrama chun ṭhen ṭhen chun an la kawl a. Hi hi. Pu Zara kuoma ṭhangthar hai hmu thei dingin a mi lo sie ṭha pek zing a. A chunga khawm ei lawm tak zet a nih, hieng angin ei pi le pu hai ro thil. Sap ṭawng chun eagles maw, muvanlai ti ngei ti. Hi hi British hai Haflong an lo del lai hai khan, hieng ang hin an beer bur ei ti diem. A bottle, a zu bur indik tak kha an lo humhal a. Pu Zara hi a bengvar khawp el a ni e. 1980 lai vela an lo ur em em, Muolhoi tlangval hai an ti ngei ti e. Hieng ang hi Walkman, Philips company a mi na, tulai chu hmu ding um ta naw hi. Pu Zaran ama ta ngei a la kawl ṭha, la hmang thei zing a nih, a naw hi. A hung demonstrate ding a nih. Cassette kang hun laia an hmang chu hi hi. Kan play hi play na na. Stop na hi. Volume. Maw, forward. Ṭha de. Muolhoi khuo hi ring nekin a lo naupang ta naw khawp el. Pi Thatkim Hmar, ama hi hrisel em em, Muolhoi khuo indik tak tu chena la dam hrisel taka la um thu tlawm a zawng indonna ei zuk nei ding a nih. Ni a hma in in kha, khawlai hmun kha am a nih? In inbawlna hmasa tak kha mi hang hril pek ta. EFCI veng inkawr. Veng thlang tieng khawm khan um man ta kha aw. Tun hma hma in hmun lai khun. Aw, aw. A sawng in kan nei. A sawng maw? Kha laia in in um dan kha mi zuk hril pek ta pi. Tulai khang ang in kha um ta naw a. In chung sawng. A chung tieng kha thingphek a na maw. Aw. Hnuoi tieng chu. Hnuoi. Hnuoi. Khum hai theina khawp in maw. Aw. Veng thlanga ding chun, khang lai huna ding chun, in lien pawl tak le chungchawi in um sun a nih. Maw. Jubilee lawmna khawm hi a la hmu ngei kha beisei a, ei lawm tak zet a nih. Hi kan in hi an lo bawl ṭan dan le a lo indin ṭan dan hi ka pa in a tena mi a mi hril hlak a. Chu khela chun Muolhoia an lo khawsak dan, an lo um dan hai dan ka pa hin a mi hril hlak a. Ka pa hi ka pa lien le khan 1945-in Muolhoi hin an lo hung a. Ka pa lien chu Bunglungthang Khawbung a nih a. Pu Haulung a kawla khan in hung bawlin 1945 lai khan ICI compound lai khin an lo um a. ICI compound-a chun 1944-in Pu Haulung a um a. 45 khan ka pa lien chu hung um a. Ka pa chu ka pa lien kawla hung um ve in. Hung chun lekha hai inchukin 1945 khan Muolhoi hin an lo um ṭan ta. A hma chun hi tieng hrap tieng hai hi ei la hluo naw a, ICI compound lai khin an pahni chau khan in pahni chau hung umin an um a. Chuongchun mi dang dang khawm hung um sap peiin, kum hai hung pung peiin ram hai an hung sem a, in hmun hai an hung sem a. Chu lai chun hi lai keini tuta kan umna hmun tak hi Mission Veng, hi lai hmun tuta kan in hmun a hin in hai lo bawlin lo um hlak a. Tuta keiin ka inhluo zing in hi ka pa hai mi hril dan chun 1970-a bawl ṭan a nih a. A ṭiau hai, a balu, a lung hai po po khawm hi anni tha an lo thaw ngat. Lawngrenkaia mi lung an phur a, chips an buk a, balu hai khawm Lawngrenkaia mi hai phur ngatin chuongchun hi in hi an lo bawl a ni chu. 1970-a an bawl chu hung hlui phat le keiin hieng hin renovation hai ka thaw a, ka chei bawl a. Mani pa hai kutsuok chu inpamin ngaihluin, kei khawmin ṭha takin hieng hin ka chei bawl a. Vawisun chen hin ka pa haiin 1970-a in an lo bawl, Muolhoi khuoa ding chun a hmasa pawl a ṭhang phak ve hai a ni leiin kei khawm ka ngaihlu em em el a. Chuleiin chun vawisun chen hin hieng hin siem ṭhain chei bawlin ka la hang hluo thei a nih. बाद में लेकिन बहुत ज्यादा एक साथ होगा। तो बात कौन बोलेगा ना? बात जो कौन बोलेगा? उसके माध्यम Muolhoi hin 1952-in kan khawsa ṭan a, chuongchun khang hmun lai chun mi tlawmte chau khawsain chuongchun an lo um a, hun hung fe peiin tuta kan inhluo zing lo um hmu thei a lo um hi, 1965 bawr vel laia indin ni dingin ka ring a. San chu ka pahai mi lo hril dan khan ka chieng chieng naw khawmin, nu le pahai kut hnung lo ni leiin, vawisun ni chen hai khin se tak ni sien la khawm, zuk tlawng ngal hai khawm chu inpam umin kan hriet a. Chuongchun thei le thei loin repairing nurse hai chu kan thaw zing a. Vawisun ni chena pahai kut hnung la hmu thei a um hi keini khawm ropui le lawm kan ti le a, khawsawt um khawm kan ti. Chuleiin annihai hriet zing dinga sinsiena anni um ta naw sien la khawm hmu thei a la um hi ropui le hlu khawm kan ti bawk a nih. Kei Lalthasiem Hmar, ka pieng kum 1947, thla 7 tarik 17-in ka pieng a. Chun hi in hi 1959-in kan hluo ṭan a. Chu taka chun Muolhoi hin rangva in hi a tlawm khawp el a. Chuleiin chun khuo khawm hi in kan la tam bek bek naw a nih. Chu baka chun hi in hi a hlui tak ni ta sien la khawm, ka pa le ka nu kut suok a ni leiin, zuk ṭhiek a, zuk bawl ṭhat hai khawm chu nuomna chin kan nei a, amiruokchu mani pa le nu hai kut suok a ni leiin zuk ṭhiek chu kan nuom naw a, chuleiin chun mi mani ṭhat naw lai, zuk ṭhiek zuk siem ding kan ti khawm hin, chuonga a sietna tak tak vawisun ni chen a um naw a. A banghai ni sien la, kawtui tieng khawm ni sien la, vawisun ni chen hin pakhat khawm hi a sietna la um loin Pathien zar le ka pahai zar lo theina la um a nih. Kan chin lai chun, tin lai an hnel, entir a pawi hnel hai khawm ni sien la, ri du ri ti hai, football hai. Kan inhnel vawng, inhnel naw bek bek kan nei naw e, kan chin lai hin. Ana chu field ti vel em um lo a na maw. Tuta hi Zomte hai le keini inkar hi tlawmte field tin la field te ang um a. Hi lai khu kan inhnelna ni la. A hnung em a ni chen khan tuta high school a khun field an siem a, chu taka chun inhnel thei a nih a. Chu chu naw le road dam hi kan inhnel a. Eri duri hai kan inhnel khawm vawng. Chu chun zana chun chu naupangte ruol kan na intirna dingin, hrui, sakawr pet hlo ei ti a hi. Kan sui khawm a, chu ta kan inhnel a. Ei hang tlan a, ei an fu naw le, ei inpal a, ei khum bawk le hlu a. Chu vel le, le ku chen kan thaw. Chu naupang khawm kan tlawm hrim hrim a maw. Anni hun lai sports tieng pang khawm nasa takin talent an lo nei ṭha. Pu Rosiem Bungpui ti hai dam, player ṭha tak tak District Council hming khan an lo inhnel hlak a. A hriet dan ang ang khan chieng lem em niang report pek sien la ṭhang a ti. Ei, ka chin lai inthawka ball inhnel ka na intirna dingin Paul, Haflong hin intirna dingin high school tournament um hlak a. Pawl thuma inthawka pawl sari chen group khatin a fe a, pawl riet, pawl kuo, pawl 10 ti hai kha kan inhnel a, chu taka chun intir kum khat kan hnel a. Pawl thuma inthawka pawl sari a khun. A kum nawka chun high school team-a an mi lak nghal a. High school team-a khan kan hnel char char a, iem an chen. Ana chu pawl sari pawl riet ka thaw vel khan high school khan team an pek ta naw phing khan District Council hai khan an mi fiel a. High school, sikul kai zingin District Council-a kan hnel a. Chu taka chun Rosiem hai, Usel hai rawi an ṭhang ta. Chu chu khel chun ana chu khang khan PWD hai khan an mi fiel nawk a, kei chu a hranin. An nawk a, kan team-a hung hnel rawh an mi ti a. Chu kan team-a hung hnel rawh an ti ringawt chun in team-a kan hnel rawh chu iem ṭangkaina nei ka ta ka ti an le. An nawk, thla tin a rukin hlaw kan pek ding che an nawm an ta. Thla tin khan pawl sari a ka kai inthawk khan thla tinin hlaw an mi pek a. Tulaia contract system an ti a. Contract system khawm an nawk, an ni kha lai an muster roll an mi sie a maw, tawk tawk khan. Kha hlaw kha ka lak a, ana chu, chu lai chun ka ti pek chu. Ka kha tin in team-a ka hung hnel, ei khawm ṭangkaina um naw ni, amiruokchu, Sungpuizang khun ruol pakhat ka nei, Thangtinsat. Chu chu matric a pass an ta, kei chu matric pass lo ka na. Chuleiin chun Thangtinsat chu, PWD team-a in inhnel tir a ni chun ṭhang ka ti, a naw chun chu khat chun hung ṭhang lang khawm ṭangkai naw ni ka ta. Kha tieng khan a naw le pawl 10% sin in pek chun hung ṭhang a ti ka ta. Kha phen engineer khan a naw le zu fe ro, zu ko ro ta. Ka zu fe a, an zip chun kan zu ko a Thangtinsat chu. Chu taka chu Thangtinsat chu sin an pek nghal a. Treasurer ti a hi maw. Chu taka chun Thangtinsat te kan ṭhang a. Chu taka chun first kan inhnel ni chun OMPI le kan inhnel a. Goal hni ve ve, first half-in goal hniin kan hrat a, second half-a ruo sur leiin goal khan mi thung a, kan indraw a. Amiruokchu kei kha District Council-a khan ka suok lei khan, District Council-a khan an lungawi rak naw lei khan, kar khat ding suspend mi thaw a. A zing khan an inhnel nawk a, ana chu PWD khan hrat ta tho a. Ana kei kha chu suspend-in an mi sie a kar khat. A hnung chun kan inhnel nawk tho a. Chuong lai chun intirna dingin, PWD an hnel chu, thingtlang mi chu, Sungpija, Thangtinsat le kei chu kan hnel a. A dang chu Rosiemhai ruok chu District Council chu an hnel a. Parthanghai khawm an um a, DC office an inhnel a. Khang khan END khawm Ramthanghai an na. Chuong lai chun Hmar mi tam deu kan hnel a tam. Chun district player khawm Hmar mi kan tam. A fe. Chuonga chu um kan nih. Thangthanglienhai. Chuong chu kan nih. Sports tieng panghai dam ei zuk ngaithla. Lawm um taluo. Lo um a ni pi. Thla zuk lang ka che. Hi in hi. Kum 1970 maw. A kan lo bawl a nih a. Vawisun ni chen hin. Ngaina takin. Hi in hi. Kan pa le tha le zung senga. Pathien zara kan lo indin a ni lei hin. Vawisun ni chen hin. Ruopui thlipui hai le. Thil sie thei a khawm mi sukse pek loin Pathien a mi enkawlpui a. A lei chun mohai le, ka tuhai le, ka nauhai le, kim ṭhapin hi in sunga hin hlim takin kan la hei chawl thei hi. Lawm um le ropui ka tiin, a ropui tak tak ka ti thawn thei naw, kan ngaina seng a nih kan rengin. Ka pasalin mi lo maksan ta sien khawm. Ka tu ka tehai, ka mohai khawmin ngaina em emin. Vawisun ni chen hin, dut thei le enkawl theiin, a mi enkawlpui a Pathienin, Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Kan in hi 1968 bawr vel laia kha kan hmu ṭanin ka hriet a. Vawisun chen hin, hi kan la hei del lung zing a hi, ka pa hin harsa taka a bawl a na hi, ama khat chau lo nei a ni bawk a. Chuleiin lungsiet um khawm hi kan ti a, vawisun chen hin, kan la hei del zing a. A sietna lai hai chu a lo um khawmin kan hei siem ṭha pei a. Pa'n a lo a hril dan chun a hmangruohai thing ṭha vawng an na. Dawiheng tlanga mi pantha thing an nih ti a. Kan choka a, a ban hai khawm hi. Chuleiin ring nek hin a lo ṭha khawp el a, vawisun chen hin. Iengkhawm a la danglam nawin kan hriet a. Chuong ang chun ring zo hi a la hei um em emin. Kan hriet bawk a. 1975 an thawk. 80, tu lemin chu generation change an ta. Khang laia nuom zawng le, iemani dit zawng maw, khawlai nun lifestyle hai um kha, a nang ta naw lei khan. Nangni hun laia, in nghak hun laia. In lo in nuom zawng hai le, in lo inhnel zawng, dit nuom zawng hai dam kha mi hang hril pek la, hre nuom an um ei ring lei khan. Tu laia, eri duri, lai ang chi. Hai khawm hi kan inhnel hlak a. Chun a ṭha lo. Zan hai khawmin khawvel la ṭha bawk a. Khawlai kan leng a, a dur a durin. Khang ang khan kan khawsa hlak a nih. Chun a suol a, tu lai ṭawng taka a suol deu kan zuk thaw ve chu mi hmuna thei inru ti hai hi a nih a. Chu, kar khat sung hin. Tu hmuna am thei a hmin ti hai hi a lo en thla pawl hi kan um hlak. Kha, zana kan hei thaw hlak a nih. Ana chu, chuong hai khawm chun, iengkhawm buoina um naw, tu lai chu ni sien la chu ka hriet nawh. VDP khawm hin, hlak khawm chu kan fak el ding. Ana chu chuong hai khawm chu la um naw a. Eini khawm kha, ei nu ram khawm kha, a se hran pa chuong naw a. Ei zuk lak el a chu. Chun, Pathienni hai hin puona dam kan ti a, kan inhner hlak a, puon hi kan chawi a. Hi va ICI biekin tlang lai hi kan inhnerna pakhat a ni a. Hieng lai hin chun tlak tlak kan inhner hlak a. Chun, chuong ang chun hun kan lo hmang a, an hawi em em el a khang laia um dan hai kha. Chun, iemani kan hung changkang met khan Pathienni kan di zung fe kan hang thaw nawk. Tui inhleu ding ti hai ang chi dam kan thaw hlak a. Chun saw lai huon veng lai sawn Pathangkhupa huona sawn plum dam, lamkhuong dam kan inhuk hlak a. Khang ang han hun kan hmang a nih. Tulai generation le inthuom dan hai khom hi an lo inang ta naw ni chu. Biekin inkhawm kha an tha fan thei a, dar vuok an vuok, khang vel kha ti. Tulai le chu maw. Inthuom dan hai, inchei dan hai khom kha. Inchei dan hai khom hi danglam a nih. Keini chin hin chu maw. Pathienni pheikhawk chu sandal a nih, sandal ma bak hi kan nei naw hrim hrim a nih. Iengkhom kan nei naw. Sikul chu kan kai a, a hmingin convent hai kan kai na chu. Sandal ma bak hi chu kan bun naw hrim hrim a nih. Pathienni hai khomin chun puon hai khom hi kan nei ve le a, kaw pathuon. A kha, a nunghak deu hai puon, inan bi hai dam kan lo bi ve la, khang mei mei a kaw khawsa kan nih. Kan ke hai khom khu chu aw. A balin a bal el a nih kan ke hai khom khu chu. Chun thlasik hai khom hi hung a, zuk a lum khom kan nei ve naw keini chu. Puon hi kan sil ve mei mei a, hi tulaia bi chi hai. Thuomhnaw tieng pang chu kan tlasam khop el, sandal hi kan bun tawk a nih. Chun Christmas hi kan nghak hla thei em em el a. A san chu zuk a thar dam ei nei ding a nih a kan ti a. Kan nghak hla thei khop el a, Christmas hi hin a, zuk a thar kan nei ve ni sun chu. Chuong ang chun tulai generation le chun an tlau ta khop el a nih khawsakna kawng iengkimin. Fak le dawn hai khom an tak a nih. Tienlai chu tui khom kan chawi a nih aw. Sikul kan ṭina, tui kan chawi hlak a nih. Khang a kha inrim tak le harsa taka seilien ve kan ni a. An tak khop el a. Ana chu, an hawi chu, an hawina chin chu um ve khop el a nih khang lai le. Tulai chu mihriem kha ei inhmangai em em el a. Ei lungril hai khom a ṭha a. Tulai chu khang kha an ta naw a. Pansak panthlang lungril khom iem an nei khom ei hriet ta naw a ni maw. Bu ṭhing khom ei lawr, me ṭhing khom ei lawr maw. Khang a kha hun ei hmang a, tuhin chu mani sunghai ina khom bu ṭhing khom ei lawr ngam ta le. An dik ang chun ta. Ei um dan hi an ang ta naw khopin an tlau ta em em el a. Khang lai le tulai. Naupang kan ni lai chun tuta U Thangbik a umna lai khin, Pi Thanpuiin dawr te thaw a, chi te. Chu chu khi lai thil bosti hnuoi lai khin, ṭau meiser hai hi a la um hlak a ni chu. 68, 69 bawr vel lai chun maw. Ṭau meiser hi tam em em el a. Chu chu kan hang en hlak a ni chu, khi lai hmuna khin. Chu iem in hang hmu hlak ti a? Khu chu meiser khu, mei khu chu kan hmu hlak a ni chu. Mei kha de sup sup hlak a ni chu maw. Khi lai suk vel hai khin a tam thei a nih. Zan tieng dar 6-in an ṭan nghal a ni thlasik lai chu. An thim awl bawk lei hin maw. Khu kha kan hang en a. Ana chu. Huoi khom in huoi chu ti. Aw, ṭitna chang khom kan hriet chuong naw e. Kan hang fe a, kan hang en hlak a ni lai khom hin a tam thei a ni aw. Naupang inhnel, ei ti diem nunghak inhnel. An lar deu hai kha hang hril pek ta khang lai. Aw, kha kha pakhat mithi ei tuom a. Ka arsa fa naw ti nei ta hieng hin. Ei ban hi ei phar a hieng hin. Ei lo dang hlak a ni chu. Kha taka an man fuk khu kha a mit kha ei tuom nawk el hlak a ni. Kan thaw hlak, kan thaw nasa thei a nih, ṭante hai intuor lai sawn Pathienni zan hin maw. Kan bei nasa thei a nih, ka arsa fa naw ti ni kan ta. Chun pasal le nuhmei khom hi kan inruol tho hlak a. Pasal khom hi khang lai khan an la ṭha em em a. Mi hi beisei en khomin an en hriet chuong naw a, khang an ruol angin an pawl vawng a maw. Ei lungril hai kha chu a la ṭha ni chu. Khang hai kha tulai ṭhangthar chun iengkhom ei hriet hmu ta. Ei hriet ta naw a. Chun zawm khom zawm ta bawk naw ni hai a, khang lai tulaia mi hin chu maw, mihriem kha ei la ṭha hrim hrim a ti lei ti. Ei inhmangai a chu kha ngai inhmangai, ei inhmangai lei khan. Suol kha ei va thaw naw a maw, eini hai kha chu. Chu anga kha chu ei lo um a ni kha ti. Awle, vawisun tarik ni 26, Inrinni, November, October thla hi Nunu Papa channel le Henry thei dinga kan um lei lawm kan ei ti em em a. A hi tu kum, kum 2024 hi Muolhoi Platinum Jubilee ei hang tlung ta. Chu taka keini nunhlui ram. Kum 1060 in kei ka pieng a, 72, 70 a inthoka, ka hriet chin a inthoka kan um dan hai te chu. Kan um lai hai chun Beetle Street hi kan inhnar thei em em el a. Chu chu a bun hmasa tak chu keini pawla chun fam tak Pu Lalthanlien Hrangchal, Hrangmul kha nia. Ama khan Shillong a inthokin a hung bun a. Kan inhnar thei em em a, inchawkna ding kan nei naw leiin hi keini ruolcham Sandam fam tak Lal Sandam Para te, Pastor Chawia Para te hai ruoi le, Habung Lienkhup hai ruoi. Dizung rala fe in intro huk, intro kan va tuk a, kan suk tawl a. Chu chu Shillong-a design Beetle Street an sang thei ang tawk inchi lia insang. Kha khan kan tuk hlak a. A chu, a hnuoia hin motor tyre hi kan at a, nal deuin chu chun kan siemin kan bun hlak a. Chu chu kan kekawr khawm chu par thei em em. Chu chu puon chu kan nei naw leiin saldang. Nihliep hi hriet a, nihliep hi V cut a incut a na. Chu V cut chun kan phawk a. Awlsam em em a ni. V cut in a par thei ang tawk a suk parin kan hei thaw hlak a. Kan hei bun hlak a. Chu chu lai chun kan sam khawm hi tul ding. Na kawrin lang phal lo. A nia. Chun kan zakuo khawm hi duck collar kan ti a hi, iu lim. Hi nga duck collar hi a nia. Chu taka chun kan awm voi tieng pangin love sign inziek ngei ding. Kan hei bel hlak a. Chu taka chun kan kekawr khawm chu hi lai a chunga hin hi hi ball pin ei ti hlak a hi. Hi hin cowboy style hlak a. Pin hi kan hei thaw hlak a. Chu chun Muolhoi, Muol khawpui hi kan hei fang hlak a nia. Tek tek in tek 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 ti kan hei fang hlak a. Chuong lai huna chun pitch road black topping hi la ni naw a. Lungkawr hrat laia lawn a nia. A khawm chun kan lawn thiem tho a nih. Kan inhnawt a. Nunghak te hai khan chu an mi hnawt hlak a ti. Khang khan a nia kan nun chang chu. An hoi thei em em, ruol dang kan ngai ngai nawh. Khui khawvel hi hin kei hin nawm ti hi kan ni hlak a nih. In mi reng reng, tuta millionaire hai hi inhnarna reng reng kan nei nawh. Kan chan tawka kan lung a awi a, kan chan tawka ni inhoi kan ti em em hlak a. Chu zoa chun pistol hi kan hei uor nawk a. Pistol a bawm hin kan hei siem a, Dingo and his golden pistol. My name is nobody. Ti hai kha. Hai kha, kha film, kha cowboy film suok inlar lai tak a nia. Hang hai kha copy in kan hei um pei a. Chu zoa chun kan hung nawk peiin Devanand a style kan hei copy nawk a. Kan hma, kan zakuoia hma tieng khit ding, a hnung tieng hi thun ding. Devanand style. Chuong lai chun nunghak hai chun Afghan snow. Afghan snow an uor lai tak a nih. Afghan snow, Afghan snow innal phak hai chin kha chu chu. Iengkhat ve tak chu ni, an hner hai khawm hi a sen thei ang tawpa inlar vawk inthawin Afghan snow an nal hlak a nih. Chuong lai huna chun. Chuong lai huna chun Muolhoi khawm hin naupang kan hlawm thei, kan na hlawm a. 10, 20 vel chu an na, tleirawl le nunghak khawm kha. Chuong hai chun kan inchei dan hai chu. Keini tawk tawk khan chu chu kan uongpui thei khawp el a. Chu lai chun khat savun pheikhawk bun khawm hi kan um phak nawh. Puon pheikhawk sen. Chu taka kan zakuo lum nei sun chu Phula Len. Phula Len zakuo nei phak chin hai kha chu chu, e khai an insang hi. Khang ang kha ni, general in Phula Len hi kan hak a. Chu taka chun Terylene zakuo hak hai kha chu, reng khang khi thieng hai kha an ni nawk ta. Amiruokchu keini chu, chuong lai huna chun Christmas hun hi kan voi khat safakna hun le, kan thuomhnaw pheikhawk zakuo kekawr nei hun a nih. Christmas hi, December 25 hi. A hi kan nghak hla thei em em el a, Christmas hung ding hi kan nghak hla thei taluo. Christmas hi chuong lai chun a sawt a ni e, Christmas hmu kha. Tulai hin chu ei tlung zung zung a, khang lai huna chun a sawt thei em em a nih. Chuleiin chun khang lai huna Christmas ei hang hmang kha chu safakna le zakuo thar neina ei hang hmang kha. Kan zakuo thar nei chun hai khom chu ei hril tang khan middle stage khom chu tukfawm. A hawng, a khawng a nih. A savun kha chu dang a na, a khawng, a khawng tak kha nih. Kan tuk. Aw, kan tuk a, khang a. Chuong lai chun, tulaia scooty hai ti hai a um phak naw a, tulaia kan nei chun chu rod. Rod khom chu intro thaw a rod, hieng khat mawng a nih a, tulaia kan kekawr hai chu, tulai chu kekawr mawngin ek bun an um ta naw a, tulai chun chu kan kekawr mawng chu thaw li thaw nga hin kekawr khom hi an mi phawk pek, A mawng, a mawng khan phawk. A mawng khan ek ngei ngei, kekawr mawngin ek nawk um nawk a lai an. Tlangval te hai khom, tlangval khom. Papui hai, thin thaw hai khom kha, an kekawr an ek vawng, kekawr a khupin ek, a mawngin ek naw kha chu hmu ding a um nawh. Amiruokchu tulai chu Pathien zarin ei changkang ta a. Second hand le a dang dang hai online hai umin kekawr khom ei tlak zung zung a. Chuong chun hun kan lo hmang a, inhawi kan ti thei em em el a nih a, hi kum 75 na ei hung tlung hin. Lungril nunhlui ram kha ka hriet dawk a, kei khom ka khuo sawt em em el a nih. Kan ruolpui tam tak hai chu fam an mi lo changsan ta a. Papui um hai khom tam tak fam an mi lo changsan ta hnunga kei hin hi platinum ka hmu hi vangnei le ropui kan ti bek bek a. A hi vawisuna a min pawlpuitu pa Nunu le Papa channel chunga khom hin lawmthu ka hril tak ngei el a nih. Ka lawm e.